Le jeune zèbre et l'hippopotame. Dans les vastes plaines dorées de la savane africaine, un jeune zèbre nommé Quito gambadait joyeusement sous le ciel éclatant. Son pelage rayé noir et blanc semblait danser avec la lumière du soleil. Curieux et plein d'énergie, il aimait explorer chaque recoin de la savane, toujours à la recherche d'une nouvelle aventure. Non loin de là, près d'une rivière bordée d'arbres touffus, vivait un hippopotame nommé Mako. Contrairement à Quito, Mako était paisible et préférait passer ses journées à se reposer dans l'eau fraîche, s'éloignant autant que possible des troubles et des remous de la savane. Un jour, alors que Quito s'éloignait un peu trop de son troupeau en suivant un papillon multicolore, il se retrouva au bord de la rivière. Fasciné par l'eau scintillante, il se pencha pour observer les reflets du soleil sur les vagues douces. C'est alors qu'il aperçut Mako, émergeant lentement de l'eau. L'hippopotame le fixa un instant avec curiosité, puis, sans un mot, plongea de nouveau. Quito, intrigué, revint le lendemain et les jours suivants. Il observait Mako, tentant de comprendre pourquoi un animal aussi massif pouvait rester aussi immobile pendant des heures. Mais Mako ne semblait jamais prêt à jouer ou à explorer. Il ne faisait que se reposer dans la rivière, laissant l'eau le bercer. Un après-midi, la savane fut secouée par un grondement lointain. Un incendie s'était déclaré dans la brousse et le vent portait rapidement les flammes vers la rivière. Les animaux paniquèrent, courant dans toutes les directions. Quito, pris de panique, chercha son troupeau, mais la fumée épaissie rendait la vision floue. Il ne savait plus où aller. Voyant cela, Mako, d'ordinaire si calme, se mit en mouvement. Il s'approcha de Quito et, sans attendre, le hissa sur son large dos avant de se diriger vers l'eau. Le zèbre, tremblant, s'accrocha tant bien que mal alors que Mako avançait lentement dans la rivière, s'enfonçant suffisamment pour échapper à la fumée tout en restant en sécurité. Autour d'eux, d'autres animaux suivirent l'exemple de Mako et plongèrent à leur tour dans l'eau protectrice. Les flammes finirent par s'éteindre grâce à un orage bienvenu. Lorsque tout danger fut dissipé, Quito, encore secoué, regarda Mako avec gratitude. Il comprit alors que la force ne résidait pas seulement dans la rapidité ou l'agilité, mais aussi dans la patience, la réflexion et le courage tranquille. Depuis ce jour, Quito et Mako devinrent inséparables. Quito apprit à apprécier la sérénité de la rivière, tandis que Mako se laissa entraîner, à sa manière, dans quelques explorations de la savane. Leur amitié prouvait que, même si l'on est différent, chacun a quelque chose à apporter à l'autre. La leçon était simple mais essentielle. La vraie force ne se mesure pas à la vitesse ou à l'apparence, mais à la capacité à rester présent pour les autres, à protéger et à soutenir ceux qui en ont besoin. Et dans la savane, sous le soleil éternellement brillant, un zèbre et un hippopotame rappelaient à tous que l'amitié ne connaît aucune frontière.